Odejdź. Odejdź, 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 odejdź. No. Pani go paseruje różnymi smakołykami, to jest rzadko. No chodź. No i przesada. Chodź, chodź. Siad, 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 siad. Siad, czekaj, siadaj, siad. Ja tu w ogóle nie. No usiądź, Maciek. Nie, on słucha. Frodo, Frodo. Chodź, poczekaj. Siad. Daj łapkę. Daj łapkę. O, teraz to nic nie rządzi. Ale daje jedną, drugą. No to tak. To jest wysłuchany tylko. Nie na spacerach. W domu to wszystko robi.